بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وتابعيه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله: شروط الصلاة تسعة: الإسلام والعقل والتمييز ورفع الحدث وإزالة النجاسة وستر العورة ودخول الوقت واستقبال القبلة والنية. Inshallah, wa ijajukka lens kabal 10m jemmallomuk haresh kitab, ku kitab Muhammad At-Tamimi yakkam ke mal sheikh alimj azzagajjakko kitab, tem gudisakko kitabaim, gudisakko kim salat illa gudittuwa, utubbuwa, salat waronne baxim giddajakko lowowa, mat kitabanne tissakka gundan gudisakko kitab, ka kitab 10m, losanom 10m kabal jemmallom, kuk jemmachamit, mayyakkam, شروط الصلاة تسعة, salatti illa gudittu honsuwakko. Salatin hons illa gudittuwo. Salatan agakkin illag, salat jemmarakkin illag. Wonshim massoko, gudisim hasiso, gudittim hasso luwo, hons luwo yokko. E hons luwo tagbaran hussakka, e hons luwo baxakka gudisakkate, ma yakkamok, salatan agakkamoki. Salatan agakkamok, Allahu Akbar yakkate salat jemmarakkamok. Allahu Akbar akkin illage, yakka jemmarakkin illage, Allahu Akbar akka ullakkubi unne jemmarakkamu. Ek yakkin illage, ka hons lucho, gassakka wonshim salat sagado manchonne, wonshim hasiso ani. Ka wonshu biyani ukka lens, ma ihen tanoy, ittik sagado salat sidamen tanoy. شروط الصلاة تسعة, kabaganne salat illa gudittu, salat shartu honso yakko. Luttik الإسلام. Islimin mat manch, salat sagadikkuy, islamchim massowan. Islimin, la'mik tir baxuwanim massowan. Sattik layya la'um rafim massowan. So'lek hadath ki'isim. Ontik najas horim, lohik orach eddesim, lama'lek amman agukwanihim massowan. Amman agon sagadakkuwa lens salat agoy. Sadentik واستقبال القبلة, qilba zorim. Hasakkubeyon sagadakkamoy. Salat jemmarakkin illeg gassakka qilba zorakkam. Honsi kodim النية, sawwitissakkamoyim. Hinka salat sagadakkamda, mereka sagadakkamde, qalbanne sawwitissakkam. Ka honsem sharxuwam wonshakkatitte, ela sage, salatin ullakkamuk. Ka honsin sundumat goddala kolas, salat tikikkilaren xanuj. Ka honsom inshallah, kitab gudisanch mat mat finq akka ki akka, caakkisim jemmarakkok, matiyam mu'nun. Luxxek, الشرط الأول الإسلام. Salat sharxuwins luxxek islam manu akko. وضده الكفر. Islam ayo sagadlik, islamik taqarani kufra wa kadimma. Islam ayim, وهو الاستسلام لله والانقياد له بالطاعة والخلوص من الشرك وأهله. Shirkins, shirk baximins muccurakka ki akka, wa'in angalokko wakka, wa'in ijajamimma, maha yakkamuk, islama yakkamuk. Kanni kodim taqarani, wa kadimma, wa kadimma yakkamuk, wa'in ijajamim sabim, wa'in angalokko wim sabim, shirkins, shirk baxomannins muccurim hogim, te muccurim sabimma, ma akkam, kufra yakkam. Mas manch, wa'in angalokko wukkalens, wa'in ijajamukkani wukkalens, shirkins, shirk baxo manni hundichinsim, wa kollon muccurukkani wukkalens, wa kollon xalalukkani wukkalens, ku manch ma akkam, muslima yakkam. Kabaganne, islama yima muslima yo sagaranni, yo annannat mo'nun. Islama yakkamok, haymanoto mine summi hokkok. Islama yim, wa'in angalokko wim, shirkins, shirk baxomannis, wa'in ijajamch, ma akkam, islama yakkam. Ka is ijajamu manchino di ma akkam, muslimcho yakkamoy. Islama akkamok haymano summi kuy, muslima yakkamok odim, islimin awwono manchin summi hokkoy. Kafira akkamok, wa kaduk manchin summi kuy, kufra akkamok, kadimmomin summi hokkoy. والكافر عمله مردود ولو عمل بأي عمل. Kaafichi kodim, waa kaadaakko manchik maha baxo baxutan, maha ero umma issutan, ixxik baxukbat waa biyyun tamallash. Hore maqbuli hoyo. Kaninam naqaashi okkok waa subhanahu wa ta'ala yuksagar. Waa Suuratu Tawban 32 ayatani mayyok: ما كان للمشركين, waan asharakka mushrikuwin gabba oyyok, أن يعمروا مساجد الله, waa masjida axiseen ibbiseen gabba oyyo. Ma inni sagadimmin, ibada issimminni axiseen ibbiseen gabba oyyo. شاهدين على أنفسهم بالكفر. Ixxu waa kaaddu isa. Kaadaani ko ixxu sumi masakkattu uy, waa in qachoo koytu uy, taabot waa aytu uy, waa itocho yolo waa aytu uy, waa kaaddu isa issu sumin masakkattu uy, waa min agga killa axiseen, waa min ibbiseen, ibada isiteen faqqadamoyyo waa subhanahu wa ta'ala. أولئك حبطت أعمالهم. Ee kaafilluwik ixxuwik baxi bi'aakkoy waan. Ma baxo baxotan ixxuwik bax bi'aakko. وفي النار هم خالدون. Ixxu giiran aagamokko. Aagamaayim zalaalaminetti aagamokkoki. Giidhoron aagama zalaalaminetti hee'amokkoki. Mahin waa kaadamaakkuwan, waa asharakamaakkuwan, waa beelu weddeesamaakkuwan. Ka isi minski isa, waa ixxuwi mawaan baxamu baxo, ha'oy ixxuwi bax hundichim tamallash yaaki'a, ixxu sood qiyama bal aaggamok, hanno aaggamo, jahannama aaggamok yaa waa subhanahu wa ta'ala. Mul'a ayatannim, Suuratul Furqaanan, 23 ayatannim ayyok: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا, gaassinaayim uwwinummo, higinsa uwwinummo, إلى ما عملوا, baxamu beyyonne, من عمل, baxamu beyyonne, ixxuwin higinsa uwwinummo. Baxakkamo ka ullannit. Eroomma mihun jol ka ullanni baxakkamo. Waa kaaddo keenin, waa matooman amman'ito bee keenin, waa an asharakkam keenin, waa an beelu eddeessam keenin, ma issinaammo, baxamu baxik, minda higinsaayim uwwinaammo, jaza higinsaa uwwinaammo. Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam mat hadiisa maatti akko, mat kaafichim du er baxbaxu kaa'lens, أطعم بها في الدنيا. Ka duniyanne waa subhanahu wa ta'ala ixxen rizqu wokku akko. Mahin aakira beebikkinen. Ka bagan waa mayyuk, mat waa kaaddo keen, baxamu er baxik jaza, duniyannem, baxamu baxuullannem higinsaa uwwinaammo. فجعلناه هباء منثورا. Aakhiran udim binnaakko awwaarissinaammo, subhanallah. Kaafi'lik, waa kaaddo mannik bax qiyaama balla miizanan naagoy. Binnukka waa'lisa, hafash binnaukka waa'lisa, bana naaga tookkoki. Ihanu bikkin, mat manj gaassa salaat sagadin lag, ma himmassook, muslimchi himmassook. Waa matooman amman'aakko an himmassook. Waa in angaalokko, waa ko, waa in ijaajamaakko, shirkiinse, shir baxoo manniinse, muccuraakko manch ihim hasisookko. Kaafish sagadutan, waa biyyon taqabbayinnat be. Ay an lasagi isliminna naagen, lasag أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله yaa masakkaren, gaassa sagadoo mootan, ay gaassita, waa i bagaan hanqo waa beeysa, Muhammad sallallahu alayhi wasallam waa baarikicho, waa assi ammaancho i hakkam sagaran. Amman'ita killa kak suumi wocca isliminan aaggaatetti sagadim hasisookko inummo. Mahin isliminnan aagu biyani ukkaa'lens oo sagadoo salaat ma beebikkin taqabbayinnat beebikkinan. Ihanu bikkin ay manchim ixxik bax maqbuuli huna, sagadoo salaat maqbuuli huna, mahsi hoso gaassa muslimch ihim masisook islimin awwanaakkuwan ihim hasisookkoin. الثاني, salaat illa gudixxuwins la'mek العقل, tiir baxuwan himmassook. Ti'lek taqaarane ga sagar الجنون, junun akkamte machaallan. Mat manch tiiro mancho akko a'lens, tiiro mancho akkamannik, taqaarane yoo maricho, machaarancho. Tiir fataakko mancho. والمجنون مرفوع عنه القلم. Machaarancho dim ixxens qalam ki'aakkowan. Maha baxutan, maha isutan, ixxen tsaafa moolush bi. Gin tiiran manchi ukkaa'lens, muslim tiiran manchi ukkani ukkaa'lens, ma himmassook, salaat sagadim, mul irbaxum baxim, imancho negeramuwan. Salaat sagadeen ka bagannem, kitaab gudisaanch, Ixxek salaat taqabbayinnet siidona. Hinkido manchi himmas sookko akko, tiiro manchi himmasi sookko. Macharanchon salaat bee akko. Macharanchik ixxe qalam ki'a akko hani. Ixxe kodim o qalam ki'e bem, kitaaba mooluch tem salaat giddaaja akkamok, ixxon be'ani ubikken macharanch mo'olu be'e. Kanninam marrajji hokkok wa asiyammanch yakko sagarao. Wa asiyammanch man yakko, رفع القلم عن ثلاثة. Qalam malaika kitaabat ki'a akko, malaika ixxins sas manchins tsaafoyyo akko. Ayyense, النائم حتى يستيقظ. Diriruk manch, diriru beyye kebe, maha wocuta, ma baxbaxo baxutan, wa beyyon tsaafa molush be. Mahin dirirak la'olush be, e manchi malaika tsaafoyyo. والمجنون حتى يفيق. Macharanch, machallan fatayebe, machallan maha wocuta, maha baxutan tsaafoyyo. والصغير حتى يبلغ. Hof winxo ciilich, layya la'o umra febe, maha baxutan, maha wocutan, e manchin, e ciilichin tsaafa molush be'e. Mahin ciilich, e ciilichonne baxuk baxo, mazaggabo malaika qalam ki'a akkon. Nabiyyu alayhi salatu wassalam, kasas manchins qalam, iskibirto ki'a akko, baxamu bax tsaafa moyyo yakko bikkin, kabagan hansomo kinkan, والمجنون حتى يفيق akkon. Macharanchins qalam ki'a akko. Tsaafa moyyo yakko ani bikkin, tiiro manch, mahin massok, wa subhanahu wa ta'ala, ixxon giddajissuk lucho, baxim egira moyis. Mo'nom, wa giddajissuk luchins mato dimmaruch, salataim. Salat sagarin mat manchin mahe immasok, aqle te'im, tiire imma hasisok, macharanch sagadutan, salat agoy, awono kok, awono anon ashello. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.